Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo mawu uno muli ndine Austin Kachipea. Koma poyamba nayi miti yake. Akatswiri pa nkhani za utsogoleri wabwino ayamikira President Mutharika kamba kachidwi chake cholimbana ndi katangale komanso kusakazika kwa chuma cha boma. Adindo othandizira mbali ya maphunziro awapempha kuti azigwira ntchito limodzi ndi boma kulimbikitsa maphunziro. Ndipo nduna za malonda wati ulimbikitsa magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama chifukwa amathandiza kulimbikitsa ntchito za chuma cha dziko lino. Akatswiri pa nkhani za utsogoleri wabwino ayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika kamba kachidwi chake cholimbana ndi katangale komanso kunongeka kwa chuma cha boma. Poyankhula mu nyumba ya malamulo lachisanu pomwe amatsegulira zokambirana za phunga nyumbayi, President Mutharika anati boma lake silikira kumbuyo wina aliyense yemwe akhudzidwe ndi mchitidwe wa katangale posatengera udindo. Themba Mwale wafika ndi ripoti. Poyankhula pomwe amatsegulira zokambirana za ndondomeko ya chuma ya chaka chino kufikira chaka chamawa, President Professor Arthur Peter Mutharika analimbikitsa ogwira ntchito mboma kuti atsatire mfundo za utsogoleri wabwino ponena kuti aliyense yemwe akhudzidwe ndi mchitidwe osokoneza chuma cha boma amangidwa. Let me make it clear that my government will arrest anyone involved in corrupt practice. Mr. Speaker, sir, when I say anyone, I mean anyone. It doesn't matter whether you are a cabinet minister, party official, member of parliament, government official. I will shield no one. Pothirirapo ndemanga pa mawu a President Mutharika, katswiri pa nkhani za utsogoleri wabwino Awile Kambwandira yemwe ndi mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency wati katangale ndi vuto lomwe lakhala likusautsa Malawi kwa nthawi yayitali, kotero izi zikupereka chiyembekezo kuti ntchito yolimbana ndi katangale iyamba kuyenda bwino. Chuma sichingabwerere nchimake ngati dziko likupitilira ndithu ndi nkhani za katangale. Ndiye uthenga wawo onena kuti ayesetsa kuchita china chilichonse kufuna kuthana ndi katangale komanso kunena kuti sateteza munthu, ndi uthenga umenewu wabwino chifukwa chonena kuti tikudziwa kuti katangale wafika povuta. Chimene Amalawi angakonde kuona pakanali pano nkuona kuti milandu imene ikukhudza anthu amene ali mboma pano komanso milandu imene ikukhudza anthu amene ali mboma limene linachoka lija, milandu imeneja iyende, chilungamo chioneke, amene angapezeke ndi olakwa lamulo ligwire ntchito yake. Ndiye ife ngati mabungwe amene si aboma tiyesetsanso kunena kuti tithandizire boma ndi cholinga chonena kuti nkhani ya katangale imwina titha kuyesetsa kuthana nayo. Ndipo poyankhula mogwirizana ndi Kambwandira, katswiri wina a Moses Mkandabire yemwenso ndi mphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia wati zonse zomwe wayankhula President Mutharika potsegulira nyumbayi zikupereka chiyembekezo kwa Amalawi kamba kuti zikukhudza madera onse ofunikira pa chitukuko cha dziko. Nkhani ya migodi ndi imene ingatipatse ndalama tikakha kuti ndithu takhala bwinobwino ndikuyendesanso bwino pambuyo munali chikwirikiti chenicheni ku nkhani ya migodi. Komanso chomaliza chachikulu kwa ife chimene ya President adena ndi Constituency Development Fund imene anayitchula kale koma kupitiriza chabe kuti commitment yawo ili motero. Ndiye ndikhulupiriro kuti zaka 5 zikubwerazi ndikhulupirira kuti tizaona kusintha kuna kwambiri mu mamidzi madera osiyanasiyana chifukwa President vision yawo ndimeneyo ndifunika tonsefe tichilimike tithandizane nawo kuti tione kuti zaka 5 ndi zaka 10 zikubwera kusogolo tikhale kuti dziko lathu lichoke pamene lilipa likhale pena pake. Ndiye tatiyeni tonse nthawi yakwana kuti tithandizane wina ndi mnzake. Posachedwa apa President Mutharika walamula nduna komanso achiwiri kwa nduna kuti achepetse maulendo awo a mdziko muno pofuna kuteteza chuma cha dziko. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Adindo othandizira mbali ya maphunziro awapempha kuti adzigwira ntchito limodzi ndi boma polimbikitsa maphunziro kuti dziko lino
likwaniritse masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. George Mkandawire walemba ripotiri. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Luwinga Neri Chipeta Muhoni walankhula izi pa chikondwerero chokumbukira zaka 6 za Emma's Private Secondary School chomwe chinachitikira mu mzinda wa Mzuzu. Amuhoni ati boma sitingakwanitse zonse pa ilo lokha, choncho ati mpofunika kugwirana manja ndi magulu osiyanasiyana kuphatikizapo sukulu zoyima pa zokha ndi ena. Sukulu ngati izi kuthandizira kwambiri kuti loto la Malawi la 2063 kuti aliyese maphunziro awapeze ikwanitsidwe, chifukwa kuti sukulu ndi zambiri ndi zimapangitsa kuti asamalipire fees yokwera kwambiri, zimene zimathandiza kuti makolo ambiri akwanitse kuwalipirira ana awo. Mawu ake mkulu wa sukulu ya private ya Emma Sadan Matthews Matemba ati sukulu yipitiliza kudzipereka pofuna kuthandizana ndi boma pokweza maphunziro mdziko muno. Boma tilithokoze kwambiri makamaka boma ili lalowa kumene la Professor Arthur Peter Mutharika kuti iwo atachiona kuna kuti ku Malawi anthu ambiri akulephera kupita ku sukulu, anachotsa magawo ena olipira ngati school fees zamanebo zija anazichosa. Ilo ndi gawo limene tikutha kuona kuti boma likuyesetsa. Komatu boma ngakhale tapanga zonsezi silingakwanitse kulola kuti ana onse amene ali Malawi muno amene akufuna sukulu kuti akaphunzire sukulu za boma. Ndi chifukwa chake ife tikubwera ngati ma private schools kuna kuti tiwathandizire kumbali ya ana ophunzira a sukulu kuna kuti asasowe kopita kukaphunzira. Pamombowu ophunzira wakale ana Nkhata yemwe anapeza 17 points m'mayeso amanebo a chaka chatha walandira mphoto ya ndalama zokwana 400,000 kwacha chifukwa cha kuchita bwino kwake. Ana wanena kuti loto lake lokapitiza maphunziro ake ku sukulu ya Chenjede ya Mubasi. Atha kuzilimbikitsa nawonso mawerenga daily ngati mmene ngapangira ine pakana nawonso zakhoza mapoints omwe akufuna. Azilemba zokhumba zawo kuti ine ambuye ndifuna izizi ndiphunzise izi pomwe sindikuvesa apita kwaphunzisa akaphunzisanso bwinobwino. Mwambowu unasonkhanitsa aphunzitsi, ophunzira ndi makolo kukondwerera zaka zisanu ndi chimodzi za sukuluyi. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Maphunziro amkomba phala andikuthekera kupereka maziko abwino kwa ana pa maphunziro kuti azakhale nzika zodalirika. Mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku bungwe la We for Malawi Alinda Ellenberg ndemwe anena izi pamwambo opereka sukulu ya mkomba phala ya Lipava bya la mfumu tsiku la mowa mboma la Nchewu. Telson Magombo ali ndi nkhani yonse. Kunali chimwemwe ndi chisangalalo pomwe bungwe la We for Malawi limapereka sukuluyi yomwe ikuyembekezeka kupitsa patsogolo maphunziro ana achichepere nderali. Poyankhula ndi MBC, mmodzi wa akuluakulu ku bungweli Tom Khanje ati ndi zochititsa chidwi ona kuti ana a m'madera aku mizi tsopano ali ndi mwayi wa maphunziro apamwamba. Kumapita chaka chote ndikufana nayo kuti ife ndamajata zipeza. Koma ndamapita zipeza zochepa ndena za titumizani tiyambe ngamapeza kupatuliza kwa ndafika pale tibituliza fati mange mpanda fati mange po kitchen timange poso nyumba ya muda family skama kwa time asiyanga ndi kwa bwana komaso kusoko nganga na kuti famalo ali ndali pa ndambiri kuti mina tikozimanga kachipata kusoko komaso ndize na nzina malo anakali malo achitukuko muzimomani. Ndipo anthu ozungulira nderali ati ndosangalala kamba kachitukukochi ndipo atsindika kuti achita chotheka kusamalira sukuluyi. Tili ndi chimwemwe makamaka kunyamata wathu Khanje amene wachita zinthu zochilimika komanso kutikokera chitukuko kutibweretsera pafupi komanso zikuonetsa kuti pali masomphenya abwino chifukwa cha ana athu amene lero lino ali ndi amene akupanga mera mpoyamba kupititsa patsogolo kuti tsogolo lawo lidzakhalira bwino. Ndi chisangalalo kwambiri ndinamva kuti muzi mwathu muno mwabwera sukulu ya mkomba phala. Ndinasangalala ndipo ndinatumiza mwana wanga amene ali ndi zaka ziwiri ndipo ndinatumiza mwana wanga pakuti pa 2 weeks nemuna mwana wanga uja anamba kusinda kumachenjera ndithu kumaphunzira china chilichonse chimene akuphunzira kunoko maiti kuphunzira iwo kalendako zakutani akudziwa kulankhula ndipo ndinamva kukoma chifukwa nazo zoti mwana uja pamata 3 years akhala china chilichonse akulankhula ndipo atakhala atachoka mantha pa china chilichonse. Sukuluyi ikuyembekezeka kupindulira anthu ochokera m'madera osiyanasiyana kuphatikizapo Njolomole, Makwangwala, Champiti ndi ena. Telson Magombo,
MBC News. Mkulu wa ntchito za umoyo ndi ukhondo m'boma la Nsanje Dr. Gilbert Chapweteka watsimikiza kuti anthu asanu akulandira thandizo la mankhwala a matenda akolera mwa anthu 14 omwe anapezeka ndi matendawa m'bomalo. Dr. Chapweteka anena izi pomwe amalandira thandizo la mankhwala ndi zipangizo zosiyanasiyana kuchokera ku bungwe la AIDS Health Care Foundation AHF. Cholinga cha thandizoli ndi kuthandiza ntchito yolimbana ndi nthendayi. Polankhulapo mkulu wa bungwe la AHF Emmanuel Kwataine anati bungweli lipitiriza kuthandiza ntchito za umoyo m'dziko muno. Padakale pano ndiye kuti talandira anthu oloti kuti tathandiza anthu okwana 14 in total, koma amene tikuwathandiza amene ali mchipatala pano pa ndiye 25. Makeso yambirira kwenikweni kuti kotsimikizidwa ndiye kuti anapezeka cha 9 February ndi kuyambira tsiku limenelo makesi akhalabe akuchulukirabe pang'ono tifake tuna kuti tsiku la lero tili ndi anthu 14 amene athandizidwa, koma ambiriwa apita ku nyumba ndi ngati bomaso tili osangala kuti palibe amene waluza moyo. Ndithu kwenikweni ndi kungopempha abale anzathu kuti atsatire malamulo a za umoyo amene akuperekedwa, monga kuti nkhani za ukhondo azisamalire, komanso kusamala chakudya ndi kuonetsetsa kuti zonse zimene ife a za umoyo akhale tikulengeza kudzera m'maofesi athu zikhale zoti azitsatire. Kwambiri boma lathu lino la Nsanje ndiye kuti mwina zaka ziwiri zadutsazi sitinali ndi matenda amene akolera, ndiye kuti mwina be anthu akhala ngati ayiwala. Apa tungofuna kuti azindikiritse kuti matenda tinawo ndi tikapanda kusamala kwambiri ndiye kuti angathe mwina kufalikira boma lonse la Nsanje. Koma padakali pano ndiye kuti matendawa ali kwa Soligin Health Center kokha. Ife ndi bwenzi lodziwika ndithu muno mu Nsanje Chikwawa, ngakhale mu malo osiyanasiyana ku Southern Region kuno ndi ku Central Region, koma timadziwika kwambiri ndi nkhani ya HIV and AIDS. Ife mene timagwira ntchito mu facility imodzi imene tikugwiramo ntchito tinapanga note kuti kwabwera mliri umenewu mene pa 9th February kunapanga register case imodzi ya cholera andi makesi wapezeka kuti akuchulukirabe. Nde ife tinafuna tionetse kuti ifeyo simbalewo kuti amangoona za HIV AIDS ndi matenda opasirana pogonana, komanso timaona zinthu zimene zikufunikira nthawi imeneyo kuti tithandizire. Kubwera ku Nsanje kuno kokha, katundu amene wabwera ku Nsanje kuno kokha kamene amene ali allocated ku Nsanje kuno kokha, mtengo wake titha kuyelekeza kuti uthokwana pakatikati pa 3 miliyoni ndi 3.5 miliyoni. Andi katundu wake pali mankhwala ngati ORS, water guard, ma fluids amene timapereka kwa munthu akamata madzi anthupi potsegula ndi kusanza, mankhwala ena ndi ena amene tapereka, ma bucket othandizira kuti pamalo pakhale pa ukhondo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Akatswiri pa nkhani za utsogoleri wabwino ayamikira President Mutharika kamba kachidwi chake cholimbana ndi katangale komanso kusakazika kwa chuma cha boma. Adindo othandizira mbali ya maphunziro awapempha kuti azigwira ntchito limodzi ndi boma kulimbikitsa maphunziro. Ndipo nduna za malonda wati ulimbikitsa magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama chifukwa amathandiza kulimbikitsa ntchito za chuma cha dziko lino. Takulandirani ndipo nkhani zathu zopitirira. Anthu adera pakati m'boma la Rumphi awapempha kuti adzavotere phungu wa chipani cha DPP Amoyi Walita Mkandawire pa chisankho chachibwereza. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumpoto Ajapi Mhango ndi wapereka pempholi potsegulira nyengo yokopa anthu pa skulu ya primary ya Chikwawa m'boma la Rumphi. Blessings Gondwe ali ndi zambiri. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa bwalo la masewero la skulu ya primary ya Chikwawa mbomali,
amhango anapempha anthu kuti azavotere amoya walita mkandawire achipani cha DPP kuti chitukuko chipitilire kudera lapakati la phungu mboma la Rumphi. Iwo ati chipanichi chikukonza chuma cha dziko lino. Lero lino takazira kampeni yakuno ku Rumphi Central tukazira pene president wa dziko lino Profesa Peter Mutharika wangoza mtundu wa Malawi mene dziko likuyendera patakali pano. Tikuchokera ku nyengo yovuta kwambiri ili mukuzokhala mboni kuti chuma cha dziko lino chinawonongeka, anachononga azathu apita aja. Kwa panopo chuma chija ayamba kuchikonza. Mafuta lero akupezeka bwinobwino, mukapita kufikisa choni kulibe akugona ku pampu. Mtengo wa zakudya chimanga ukutsika, cement mtengo ukutsika. Kusonyeza kuti zinthu zamba kuyenda bwino. Chaka chino anthu amene akonza kugula fetulo zamosafutika kwambiri azati yesterday timathamanga 70%. Kusonyeza kuti zinthu zamba kuyenda bwino. Anthu akuna kulipisa ndo anthu ochenjera. Akudziwa kuti dziko mdziko muno boma lipo kale, president naye kale, tavotera kale. Palibe chifukwa choti akavotera munthu wotsutsa pamene boma lilipo kale. Ndikhulupirira ndithu kuti anthu akuno adzuka pa 17 March munyinjo wawo kaponyera vote Profesa Peter Mutharika ndi chipani cha DPP kandidato wake nakhala Walita Moya Mkandawire. Gavanala wa chipani cha DPP kumpoto ya Christopher Mzomera Ngwira ati chipanichi chimaganizira anthu chifukwa chake chatsitsa chimanga kuchoka pa 100,000 kwacha kufika pa 42,000 kwacha pa thumba la chimanga lolemera makilogramu 50. Aukawuka midzi mwagulitsa na 38,000 kwacha. Ndi boma la Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani chake cha DPP amene angapange zimenezi. Chifukwa zathu ndidzana pompano ndithu miyezi inayi yadutsayi imene amalephera kutsitsa mtengo wa chimanga. Amoya Walita Mkandawire omwe akuyimira chipanichi ngati phungu ati aonetsetsa kuti achinyamata ndi amayi akupeza mwayi wochita mabizinesi. Anthu akudera lapakati mboma la Rumphi azaponya voti pa chisankho chapadera pa 17 March chaka chino. Blessings Gondwe, MBC Rumphi. Munkhani zamalonda. Undunaona zamalonda wati ulimbikitsa magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama a Savings and Credit Cooperative Society SACCO ponena kuti akuthandiza kulimbikitsa ntchito zachuma. Mmodzi mwa akuluakulu kundunawo a Whiskers Nkombezi anena izi ku Blantyre pa msonkhano waukulu wa chinambala 24 wa bungwe la mphunzitsi SACCO. Charles Pensulo watipatsira ripotiri. Pa msonkhano waukuluwo wapa mpando wona zoyendetsa ntchito za bungwe la mphunzitsi SACCO a Flora Mombe Seyama anati ngakhala kumana ndi mavuto bungwe lawo lapeza phindu lochuluka. Mwachitsanzo iwo anati mu zaka zitatu zomwe zapitazo apeza katundu wa ndalama zokwana 8.1 biliyoni kuchokera pa 4.5 biliyoni kwacha, komanso phindu lokwana 812 miliyoni kwacha kuchoka pa 147 miliyoni kwacha. Komabe Maiseyama anapempha boma kuti liziphunzitsa nzika zake ubwino osungitsa ndalama. Tikuganiza kwambiri za bring a member campaign tizibweretsa anthu komanso member education kuwaphunzitsa anthu ubwino wakusunga ndalama chifukwa mphunzitsi si mphunzitsi yekha wa mkalasi koma ndikuti aliyense oloyino mukaphunzitsa nsani kuti kuli SACCO. Bungwe la Malawi Union of Savings and Credit Cooperatives MOSCO ndi manthu wa masako onse kuno ku Malawi. Ndipo wapa mpando wake a Ezekiel Tindwa omwenso anali nawo pa msonkhano waukuluwo anayamikira bungwe la mphunzitsi SACCO kamba koyetsetsa kutukula umoyo wa anthu kudzera mukusungitsa ndi kubwereketsa ndalama. Iwo apempha masako onse kuti ayetsetse kukhala ndi mamembala ochuluka kuti ntchito zawo zipite patsogolo. Ngati MOSCO tikuyesesa pa njira zambiri zoti kuthandiza masako kuti akhale ndi maplani atali ndi afupi kuti mwina akhaleso ndi strategies kuti mamembers ambiri akhale ajoine SACCO kuti apeze moyo wachuma nkhani ya ndalama. Ndipo a Whiskers Nkombezi omwenso anali mulendo olemekezeka pamwambo anati unduna wawo uonetsetsa kuti wakonza mavuto onse omwe masako akukumana nawo. Mwina posa chidwa pa Parliament kuzapita Financial Cooperatives Act ya 2011
mapolisi ndi zina zotero tikufuna zonsezo zikhale zokomera ntchito za masako kuti masako ntchito zawo zipite pasogolo. Ndefe ngati boma tionesesa kuti malamulo, mapolisi, ma strategy amene tizigwiritsa ntchito akhale okomera ntchito kagwiridwe ntchito kasako kuti amalawi ambiri joine nkhani za masako. Mphunzitsi sako ili pa nambala yachinayi pa masako akuluakulu mdziko muno. Ndipo pa msonkhanowo bungweli linasankha maudindo atsopano komanso kukonzanso njira zina zoyendesera bungweli. Mamembala omwe akwanisa kubweretsa anthu ambiri ku bungweli amalandira mphotho monga ndalama, njinga za moto, njinga zopalasa ndi zinthu zina. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Bungwe la olemba nkhani za ulimi wa fodya la Media Network on Tobacco lapempha alimi a fodya kuti asagulitse fodya wawo kwa mavenda pa mtengo otsika, koma adikire msika wa fodya kuti adzagulitse fodya wawo pa mitengo yabwino. Izi zikutsatira malipoti omwe alipo padali pano oti madera ena monga ku Malingunde, ku Lilongwe, Dowa komanso ku Kasungu mavenda ayambakali kugula fodya wa alimi pa mitengo wa 4,000 kwacha pa kilogramu. Poyankhula ndi MBC, mtsogoleri wa bungweli Alfred Chauwa wadzudzula za mchitidwewu ponena kuti ndosemphana ndi malamulo a ulimi wa fodya. Ngati bungwe limene limaona za ulimi wa fodya ndife okhumudwa ndi kuona kuti mchitidwe alimi ayambakale kugulitsa fodya. Tikunena panopo tayendera kudowa muno mulilongwe chakumitunduko ku Kasungu ayambakale mavenda kusakasaka fodya ndipo akugulitsa fodya imeneyo mitengo is ranging from 6,000 to 4,000 ena mpaka 3,000 kumene. Tipemphe kuti yayi zimenezi sikhaidwe labwino. Nchifukwa chake tikupemphanso fundo namba 2 kuti alimi athu mwena aphunzire pa Chingereza amati diversification, kulima mbewu zosiyana-siyana kuti asadalire mbewu imodzi. Chifukwa mwina izizi kuchitika ifoti mwina ndalama akukauta alibe, koma akakhala kuti alima mbewu zingapo ukhozopezeka kuti apeza populumukira. Mfundo ina imene tifuna pa communicate ndi nkhani ya kukasamalidwe ka fodya. Tinazungulira tinaona kuti fodya wambiri amati water stain ali ndi madzi. Ndiye tinutiyayi mapeto ake tundizicha amakagula below even minimum government price 98 cents, boma wika 98 cents, iwo ukagula muna 70 cents 60 cents. Ife kumadandaula kubati nchifukwa ndi kudandaula koma kudandaula kumabwera chifukwa kuti sidasamali bwinobwino fodya amene uja. Mneneri wa mpingo wa Enlightened Christian Gathering Shepherd Bushiri walangiza achinyamata amene ali m'mawanja kuti azitsata malonjezo omwe anachita pomanga banja pofuna kuchepetsa kutha kwa mawanja komwe kwachuluka masiku ano. Mneneri Shepherd Bushiri amalankhula izi ku Kalipano Hotel kudowa komwe anamwitana kukalankhula zokhudza chikondi mabanja ngati zina mwa zochitika pa tsiku la chikondi la Valentine. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Polankhula ndi anthu amene anasonkhana ku hotelo ya Kalipano m'boma la Dowa pa tsiku lokondwerera achikondi kapena kuti Valentine's Day, mneneri Shepherd Bushiri analangiza anthu kuti azilemekeza banja komanso kukondana wina ndi nzake akakhala m'banja, atikamba kuti banja ndi chinthu chopatulika kwambiri pamaso pa chauta. Mneneri Shepherd Bushiri anatsindikanso kuti akanakhala kuti anthu amatsatira bwino lomwe malonjezano amene amachitika pa tsiku lokwatirana komanso kulankhulana bwino m'banja, kudzikhuthula kwambiri pa chikondi, dziko la Malawi silikanakhala ndi chiwerengero chokwera kwambiri cha mabanja amene akutha. Abushiri anati mabanja amene akukhala mwabata ndi mtendere ali mkuthekera kothandizira pa chitukuko cha madera amene akukhala ngakhalenso chitukuko cha dziko lonse. Malangizo ku mabanja onse komanso ku maubwezi onse amene alipo amene mwina kuyembekezera akwatiwe ola akwatire, nkhani ni ndiya ifupi. Tizidziwa kuti banja ndi chinthu chimene Mulungu anachilenga. Komanso pamakhala mavuto amene amachitika ngati mubanja chikondi mulibe. Ana amaona kuti makolo athu
akukankana. Ana amadziwa kuti zinthu mnyumbamo sizili bwino. Magwero kuti ngakhalenso ananu akakula amaona ngati kuti kuyamba na mbanja is a normal thing. Pomwe chinthucho sizimene kukhala choncho yayi. Ndefo tenga kwa nonse amene mukutimva. Tiyeni mnyengo ya Valentine tilimbikitsike kapena tilimbikise chikondi chathu. Tiuzane komanso pamene pafuna kukhonza pakhonzedwe. Mawu ake mkulu wakali pano hotelo kudowa a Bob Dzombe anati mikumano kapena kuti zokambirana zoterezi ndizothandiza kwambiri kuchepetsa mavuto ena amene anthu akukumana nawo monga nkhanza za mbanja. A Bob Dzombe anatinso kudzera kuzokambirana monga zimenezi anthu aphunzira kuti asamawakonde okondedwa awo pa tsiku la Valentine lokha koma nthawi zonse. Kuitana Neneli Shepherd Bushiri ndiona ngati ndi mbali imodzi imene tinaona kuti chikondicho chikhazokhala kuti chikutsimikizika chifukwa tikayika chikondi pa chilichonse muona kuti sanje simakhalapo. Ndiponso kukhoti kumene tikunenako kumapitidwa ifa chonena kuti chikondi chikutani chikusowa. Chomwe in the end kumangokhala kuti anthu akukanika kutolerana kuti wina agonjere nzake wina apange zinthu. So in that way wina kuti mwina titamuyika mtumiki wa Mulungu kuti alankhulepo zithandizira mwina ambiri kuti atolepo china chake tukodi akutiphunzitsa chani. Nde timakhala tosefe tudalira mabaibulo komanso Korani koma mukaona kuti tiyitsatire timakanika. Baibulo imakamba kwambiri za chikondi. Chikondi chimene chocho chimene timafuna kuti mwina through kali pano anthu azindikire kuti kodi chikondi ndi chani. Dziko la Malawi akuti lili ndi chiwerengero chokwera kwambiri cha mabanja amene akutha muno mu Africa. Ndipo akuti zimenezi zikumachulukira kwambiri makamaka pakati pa mabanja a chinyamata. Malipoti amanenanso kuti zina zimene zikuchititsa kuti mabanja azitha ndi kusakhulupirika mbanja ngakhalenso mavuto ena okhudza za chuma. Choncho chilimbikitso chochoka kwa akuluakulu a mipingo yosiyanasiyana chikhoza kuthandiza kupulumutsa mabanja. Isaac Jali, MBC, Dowa. Tikatere tatsiriza nkhani zathu mmawa uno koma tisanasiyane nainso mitu yake. Akatswiri pa nkhani za utsogoleri wabwino ayamikira President Mutharika kamba kachidwi chake cholimbana ndi katangale komanso kusakazika kwa chuma cha boma. Adindo othandizira mbali ya maphunziro awapempha kuti azigwira ntchito limodzi ndi boma polimbikitsa maphunziro. Ndipo ndionaona za malonda wati ulimbikitsa magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama chifukwa amathandiza kulimbikitsa ntchito za chuma cha dziko lino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, mwakoma nonse.